Kõik, rohkem te ei tohi enam oma perega suhelda. Just nii karm kadalüpp tuli läbida kolmel Eesti noorel, kes järgnevalt oma loo jutustavad. Kui suured olid see juures nende kõhklused, vahendab Krister Kivi. Need inimesed elavad igavest. Nad on leidnud tee tõe ja Jumala juurde vähemasti enda meeles. Nemad on Jehova tunnistajad. Ning Jehova tunnistajate usukohaselt jäävad pärast maailma lõppu tõeliste kristlastena ellu vaid nemad. Kuid piletil maapealsesse paradiisi on oma hind. Jehova tunnistajad ei tohi olla truud saatana mõju all olevale riigivõimule. Nad ei osale ajateenistuses ega tähista riigipühi ega ka sünnipäev. Kuna veri on püha, ei lase nad endale teha vere ülekandeid, tulgu või surru. Verivorstid on välistatud. Kuid mis kõige tähtsam, ka suhted Jehova tunnistajate hulka mittekuulujatega ei ole soositud. Päris keelatud on läbikäimine kogudusest lahkunute või väljaheidetuiga, eemaldatutega. Seda isegi siis, kui need inimesed olid su oma sugulased. Ei ole mingisugust suhtlemist seni sees olevate liikmete minu vahel, isegi ka pereliikmete seas. Alates 18. eluaastast võib öelda, et ma ei olegi oma vanematega suhelnud. Meil olid koguduse vanemad ja nemad teatasid ametlikult lava peal, kes kellega ei tohi suhelda enam. Kui ma lugesin neid protseduure, siis kinnitas ka seda arusaamist, et tegemist on mõttekontrolli viljeleva kultusgrupiga. Nii nagu paljud noored Jehova tunnistajad, puutus ka Leili Jehova tunnistajatega kokku vanemate survel. Ema oli esimene, kes leidis või nii-öelda nende sõnul siis leidis tee tõe juurde, sest et nemad usuvad, et see ongi ainuke tõde, mis üldse olemas on. Ja tema leidis selle töökaasluse kaudu ja meie pere oli üks esimesi Jehova tunnistajate peresid üldse Eestis. Kuigi Leili möönab, et Jehova tunnistajate seltskonnas oli teatavad südamlikkust, jäid lapsepõlve varjutama ranged reeglid. Meie peres ei olnud varianti, kas oled tunnistaja või mitte. Kui su vanemad on tunnistajad, siis sa käid kaks korda saalis nädalas ja elad nii nagu nii-öelda ette nähti. Et kui sul ei sobi see, siis tõenäoliselt oleks nad mulle öelnud, et palun, uks on seal. Minu lapsepõlv oli nagu väga erinev teistest. Meil puudusid sünnipäevad, me ei pidanud jõule. Kui oli mingi isamaaline üritus, siis meie perelapsed ei tohtinud püsti tõusta, kui oli näiteks aktusel hümni laulmine. Sellega kaasnes tegelikult ka nagu kiusamine teiste õpilaste poolt. Narriti, et usklik selline ja näed, et ei pea isegi jõule ja nagu seda kiusamist oli üsna palju, et ma võtsin seda nagu väga südamesse. Siis kui ma mingi hetk kooli vahetasin, siis ma sealt alates otsustasin, et ma ei räägi mitte kellegile seda. Kui ma olin 16-aastane umbes, siis ma otsustasin, et see ei ole päris minu jaoks. Mu mõte sellest, et kui ma kunagi abiellun ja näiteks lapsed saan, et nemad peaksid samasugust lapsepõlve kogema ilma pidude, ilma sünnipäevateta, ilma, et nad tohiksid näiteks väljaspoolt nii-öelda usuinimesi üldse suhelda teistega. Et see oli see, mis pani mind nagu otsustama, et see ei ole see, mida ma tahan oma täiskasvanu elus teha. Kuna igavene elu on võimalik vaid Jehova tunnistajaile, on motiiv päästa oma lähedased tugev. Ka Mario on pärit suguvõsast, kus peaaegu kõik on Jehova tunnistajad. Minu suguvõsas on kokku, ma ütleksin, umbes 50 Jehova tunnistajat. Vanaisa poolt olen ma põhimõtteliselt neljandat põlve. Selles oli oma võlu, sellepärast, et nõukogude režiimi ajal oli Jehova tunnistajate töö keelustatud Eestis ja mu oma vanaisa ja ema olid põhimõtteliselt siin see tuumikgrupp, kes vahendas kirjandust, mis siis Ühendriikidest tuli, tõlketöö, trükkimine käsitsi ja siis väga riskantne kohale toimetamine. See oli nagu selline põnev asi, milles osa olla. Selline missioon oli olemas ja hea kindlustunne, et tulevik on kindel ja et see on õige asi, mida ma teen.
Kui Leili otsustas usu maha jätta, tuli kogudusse jäänuil hakata temast eemale hoida. Kui ma 18 sain, siis ma kolisin kodust välja. Ja peale seda rohkem enam ühelgi koosolekul ega nagu koos viibimisel ei käinud. Endiste ja hoodin või nagu siis enam tunnistajatega ei suhelnud. Ja siis oli perioode, kus me elasime ühes alevikus mu vanematega ja me võisime tänaval üksteisest mööda kõndida ja üldse mitte teregi öelda, ega üldse üksteisele otsagi vaadata, täiesti nagu võhivõõrad. Need liikmed, kes räägivad eemaldatud inimestega, neid ennast põhimõtteliselt ähvardab sama oht, kui nad seda ei lõpeta. See tähendab ka seda, et pereliikmed on nad siis abikaasad, emad, isad, lapsed, õed, vennad. Ka nendel peab olema suhtlemine null. Ühel hetkel saabus Mario jaoks hetk, mil lõhe karmide usureeglite ja isiklikuselus toimuva vahel muutus ületamatuks. See info jõudis tegelikult mu ema kaudu. Ma käisin nii-öelda ilmalike inimestega iga palju läbi. Leidsin endale elukaaslase. Seksuaalsuhted väljas pool abielu. On ta siis abielu rikkumine või lihtsalt abielu puudumise puhul. Ja mis koguduse puhtana hoidmise eesmärgil annab aluse inimene eemaldada, lõpetada igasugune suhtlemine. Endine Jehova tunnistaja Kristjan peab Eestis lehekülge tunnistaja.ee, mis mõeldud neile Jehova tunnistajatele, kes soovivad koguduse surve alt vabaneda. Ta on ekspert kõiges usulahku puudutavas. On selline termin nagu õiguskomitee, ehk siis vähemalt kolmest koguduse vanemast koostatakse õiguskomitee ja siis see kohtuprotsess näeb välja. Selline termin on nagu tähekambri kohtuprotsess ja pärit keskaegselt Inglismaalt, et on ruum, mehed lähevad sinna sisse koos süüdistatuga ja mehed tulevad välja. Koos süüdistatuga on langetatud otsus, keegi ei tea, mida seal räägiti. Ja nüüd otsus saab olla kas ühepidine või teispidine, et kui teda ei heideta välja, siis ta ei räägi sellest, mis seal toimus. Ja kui teda heidetakse välja, siis tema võib küll ise rääkida, aga teised liikmed enam ei räägi temaga. Ja siis kui otsus on tehtud, siis teatatakse teistele, et see või see ei ole nüüd enam liige. Ma ise tol hetkel tundsin, et see on nagu mingi asi, see on nagu haamer, mis peab langema, mingi asi, mis peab tulema. Ma ei oska öelda, kas ma tahtsin sinna minna, aga ma lootsin, et see annab mingi selguse hetke. Ja siis lõpuks taandus sellele, et kas ma olen nõus need suhted kõik sinna paika jätma päeva pealt ja meelt parandama ja tagasi minema. Ja selleks oli mul vastus koguduse vanematele, et ei, ma ei taha seda sinna paika jätta. Sama nagu kohtumõistmine, keegi rikub Eesti Vabariigi seadust, eraldatakse temaga ei suhelda nii, kui ta on ennast parandanud, tuleb tagasi, kui ta parandab, panaks uuesti järjel mõtlema. Eks see on see põhimõte, et me tahame hoida seda organisatsiooni puhtana ja seda organisatsiooni teatud põhimõtete raames ja kaitsta ka teisi. Ja aidata seda inimese ise ka, et ta saaks aru, et on valesti teinud. Piiblis on antud moraali normid, ära valeta, ära varasta, ära tappa. Need, kui keegi inimene teeb midagi sellist halba, siis ta ei saa piiblinormide järgi olla jumalal meelepärane. Aluseid Jehovale meelepäraste karjast välja heidetuks saamiseks on palju, suitsetamisest abielueelse seksini. Nimekiri võib täieneda vastavalt sellele, kuidas saadakse uut valgust. Kuid suur patt on ka mõtlemine oma peaga. Tavaline asi, mille pärast inimesi heidetakse välja, on see, kui nad ei nõustu doktriiniga ja ei hoia siis seda ka oma teada, vaid teevad teatavaks, et neil on eri arvamusi. Ja tunnistajate järgi kõige hullam asja, mida saab teha, on tõrjuda Jehovat. Ja isegi mingi vanglas oleval inimesel on rohkem võimalust nagu pääseda kui keegi, kes tõrjus Jehovat. Leili jaoks kestab tee tavalisse ellu ikka veel. Tänu eraldatuses veedetud lapsepõlvele on tal keerukas näiteks võõrastega suhelda. Oma esimest sünnipäeva pidasin ma 18-aastaselt. Olin selleks hetkeks kodust ära kolinud
ja pere, kellega ma koos elasin, tegid mulle sünnipäeva laua, ehk siis nagu pidulik toit, väike vein ja soovisid õnne ja paar kinki ja see oligi minu esimene sünnipäev. Ma ütleks, et mul oli ebamugav, sest et ma ei olnud harjunud, ma ei teadnud, mis minult oodatakse, mida see endast kujutab, nagu mul oli piinlik esiteks, sest et tõesti ma tundsingi, et ma olen nagu vales kohas ja vale inimene, kellel õnne soovida. Nüüd on mul ka endal pere, siis ma ikkagi üritan nagu oma peres teisi traditsioone luua ja hoida ja nende nimel ma ikkagi teen seda, kuigi minu poolest võiksid need pühad olemata olla, et ma ei tunne neist puudust. Ma olen korduvalt mõelnud tagasimineku peale, aga ainuke põhjus, miks üldse tagasi minna, oleks see, et nad võtaksid mind uuesti ametlikult kogudusse vastu, et mu vanemad saaksid minuga suhelda. Aga see tundub ebaaus, sest et see ei oleks siiras. Ka Maarjo möönab, et on kogudusse naasmisele mõelnud. Surve on mõjus, lähisuhted sugulastega pole muidu võimalik. Koos aja veetmist, niisama suhtlemist ja filmide vaatamist, mingisugust sellise pere kokkutulemist asja ei tohi teha. Sellepärast, et kuigi minul endal isiklikult ei ole nagu takistust või minul ei ole selle suhtes mingit vastumeelsust, siis ma tunnen, et mu emal ja tema suhtusringkonnal tekiks probleem sellepärast. Kuid mõistusega võttes pole see otsus, mida ta siiski teha suudaks. Panna kaalule, kas minna tagasi selleks, et ma saaksin suhelda oma pereliikmetega jälle ja vastu võtta kogu see kompott, siis minu jaoks ei ole küsimust. Mina ei soovi sellesse tagasi minna. Raske ja valus on ka Maarjo emal ja vanaemal. Nad on kaotanud oma poja mitte ainult selles elus, vaid ka igaviku jaoks. Mu vanaemal on raskem, sest ta on väga tundeline inimene ja tihti minu kohalolek tuletub talle jälle seda meelde, et ma koos miljardite inimestega suren peagi ja ei saa igavesti maa peal elada ja ta läheb nuttes oma tuppa.